Saluton! Jen mi estas denove ludanta Heretic. Kaj nu vi jam konas la kiel vi jam scias kiel tio estas. Mi denove povas kontrabatali la malamikojn multajn kaj trovi la finon finfine de ĉi tiu nivelo. Foriru vin. Vi. Oh, ups. Ne, ne. Tio ne helpas. Okej, do. Mi ne scias. Nu, unue mi pensis, ke faras bone, ĉar mi ne trovis la pafantan viron ĉi tie. Sed post tio mi ja perdis iom da vivo. Do, mi ne scias fakte nun. Mortu, bonvole. Yes. Ok. Do, mi premu la shieldon, kai la schlossilon. Oh yes, kai mi provu mortigi la... Bone. Yes. Tia, estas... Ups, pelianche. Sed ti povas trafi min nun. Ok, la viro kontrabatalas tin. Tia, estas alia. Ups. Da ĉu tiu viro venkis? Aŭ ĉu la plejanĉo? Ŝajne la viro venkis. Ok, do mi ne atendu ĉi tie, mi simple iru al la... Aŭ... al la pli bona armilo. Ah, ve, ok, mi ja perdis iom da vivo, jam. Iom tro pli ol mi volis perdi. Fakte mi tute ne volis perdi iom da vivo, sed nu pli ol kutime. Do mi estas iom estas iom maltrankvila pro tio, sed ve ne bonvole. Ah, ankoraŭ ne estas morta. Okay, do last foje mi rimarkis, ke vere oni ja bezonas mortigi la virinojn antaŭ ol iri al tiu meza parto kun la akvo kaj la virinoj, ĉar se ili ankoraŭ estas tie, estas tro malfacile kontrabatali ilin. Ve. Tute ne funkcias bone. Mi forgesas, kie mi povas sekure resti. Kaj kie troviĝas virinoj? Ŝajne ĉi tie estas sekura, sed verŝajne ne ĉi tie, ĉar mi povas tie okaze esti ĉi tie. Sed ĉu estas iu malantaŭ mi? Ne. Do jen. Mi uzu ĉi tiun armilon iomete. Mi daŭre aŭdas sonon de pordo. Tio timigas min iomete, ke iu venkas de malantaŭ mi. Sed ŝajne tio ne estas tiel. Bone. Kaj estas alia viro... Jes. Aliaj du, almenaŭ. Bone. Okej. Do, nun mi iru al la alia... Ne, unue mi iru ĉi... Ups, ĉi tien. Oh, kial estas... Fek. Kial estas du diabloj tie? Normale estas nur unu, ĉu ne? Kien iris tiu viro? Ah, jen. Oh, jes! Jen kie estis... estas virinoj, supre tie. Do, mi zorgu pri tio, kaj... Nu, mi jam mortigis multajn virojn, do eble ne nun ili venos de malantaŭ mi, kiam mi kontrabatalas la virinojn tie, sed... Nu, mi ne scias, mi ne havas multe da flavaj kugloj, kaj la... Nu, la sagoj estas iom malfacile uzi por kontrabatali la virinojn, ĉar ili ne tuj trafas.
I unue devas vojaĝi al la malamikoj. Do bone. Ah, sed nun mi ja trovis multe da kukloj, do eble mi provu iomete kontrabatali ilin ĉi tie. Neniu malantaŭ mi, ĉu tamen ne? Do venu virinoj. Ups. Do tio povas esti longa batalo ĉi tie, sed ah, okej, mi unue atendu iomete. Ups. Nu, se mi ja povas venki ĉi tiujn virinojn unue, mi havas multe pli bonan ŝancon en la cetero de la mapo, ĉar fakte ili povas trafi min de tie preskaŭ ie ajn mi estas. Kie mi povas esti. Ah, mi maltrafas kelkajn fojojn, mi kredas. Mi ne vidas la trafojn. La flavan efekton. Jes, nun mia. Okej. Ve. Okej. Okej, mi iru ĉi tien fakte, ĉar ankoraŭ estas tiu diablo, kiun mi preskaŭ forgesis. Kaj nun mi denove iru ĉi tien por daŭrigi tiun batalon kontraŭ la virinoj. Mi demandas min parenteze, ĉu estas seksisma nomi ilin virinoj kaj la aliajn viroj? Mi verŝajne ne, ĉar nu eble iom, sed nu tiel mi simple nomis ilin kiel infanoj. Mi kaj mia frato kaj tute ne pensis pri tiaj aferoj. Okej, tio estas unu. Estas alia. Mi kredas, ke estas nur... Ne. Ne povas esti nur du, ĉu tamen? Ĉar mi kredas, ke estas du lokoj kun en la mezo kun la akvo en la mezo de tio. Kaj ĉiu devas havi pli ol du virinoj, mi kredas, ĉar mi havi pli ol du virinojn, ĉar mi kredas, ke lastfoje okej, do tio sufiĉas, ĉar lastfoje mi trovis pli ol nur du oble du, do pli ol nur kvar en la mezo tie, se mi bone memoras. Mi ne certas pri tio. Do mi iru ĉi tien. Sago ioneto, kie vi estas? Jen. Mi kredas, ke se mi kontrabatalas ĝin tra la fenestro oblikve ĉi tiel, ĝi ne povas trafi min, sed se mi estas tuj apud tuj antaŭ la fenestro, ĝi povas ja trafi min. Okej, tiokaze mi ne tute povas venki ĝin tiel, sed ja preskaŭ. Do, diablo, ĉu vi estas tie? Jes. Kaj nun estas bone. Bone, mi ne havas tiujn kuglojn. Oh, ĉu la malantaŭa aliante eble kontrabatalas nun la antaŭan, ĉar tiu ja trafas la antaŭan, ĉu ne? Mi ne certas, eble ili ne povas dolorigi unu la alian, se ili estas de la sama tajpo de malamiko. Okej. Mi ĝojas, ke mi trovas novajn sagojn, ĉar mi ne havas... Nun mi havas kelkajn de ĉi tiuj kugloj, sed plejparte mi havas nur sagoj. Oh, devas esti pafanta viro ĉi tie. Jes. Kaj ne pafanta. Mi volas tiujn sagojn kaj nun mi iros ĉi tien, ĉar mi ne fidas min, kiam mi kontrabatalas la virinojn
tie kie mi tra la fenestro, ĉar verŝajne mi simple mortos. Oh jes, estas alia virino tie kaj tio estas... Oh jes, mi jam scias, ke mi ne mortigis la duan, do mi ne pro tio povas konkludi, ke estas pli ol du entute. Ah, oh, ve. Oh, mi ne scias kien resti momenton. Ah, oh, mi... Yes, oh, mi just volis diri che mi do, desiras che mi havas pli da kugloj ĉi tiaj. Kiam mi ne trafis tiun diablon. No, mi tamen uzu la sagojn. Ah, oh, estas virino tie, do mi zor mi atentu. Ah, oh, ups. Ĉu jam estas morta? Jes. Ok, devas esti pli, do mi daŭre atentu. O ne, ĉi tie. Sed ĉi tie... Huhuhu! Mi estis tro zorga, kaj mi ankoraŭ ne spektis en la... en la ĉambron. Ĉar mi volis iri flanke al ĝi. Kaj tiel fakte jam la virino povis vidi min, kaj mi ancora ne povis vidi ŝin. Do tia estis malbona ideo. Sed mi ancora ne estas morta. Ah, ve. Ok. Eh. Mi tro maltrafas. Ok. Ok, venu a mi, ĉar mi volas kontrabatali vin de ĉi tie, se mi povas. Oh. Mi volas tiun resanigbotelojn. Jes, do mi ankoraŭ ne memoras, kie troviĝas tiu blua armilo. Tiun, jes, tiu blua armilo. Ah, bone. Mi mortigis du malamikojn en unu pafo. Mi ankoraŭ ne havas tiujn kuglojn, ĉu tamen ne? Do mi devas uzi pli da ĉi tiuj. Ha, ve. Mi ne ŝatas uzi du sagojn kontraŭ unu diablo. Ups. Bone. Do, je tio estas pereonce. Ĉi tie estas viro kaj virino. Mi memoras, jes. Do mi almenaŭ mortigu la viron. Kaj nun mi volas... Jes, nun mi memoras, ke nun estas tiu momento, ke estas... Daŭre estas virinoj kaj pereonceoj. Sed ili ĉiu defendas la alian... nu, ili defendas unu la alian. Do mi povas ne facile kontrabatali unu samtempe. Jen, jam trafas min virino. Ah, oh, tie estas pliaj virinoj. Ok, do ĉi tie estas la la celebratilo, se mi volas simple sekurigi la lokon unue. Fakte, ne, unue mi volas trovi tiun novan armilon, ĉar mi scias, ke mi bezonas rapid-fajran armilon. Yes. Odo, parentese, pro tiu bag of holding, pro tiu sako, mi povas porti pli da sagoj kaj kugloj kaj tiel plu. Mi rimarkis tion lastfoje, ke post mi akiris tion. Yes, diablo, me iru batali kontra tiu virino. Do, okay. Do, post preni tiun sakon, mi povis havi pli ol 15 sagojn, kaj tio estis la maksimuma kvanto lastfoje, unue. Kie estas? Oh, ve! Ne! Oh. Mi ne rimarkis, ke estis tiuj malamikoj proksimaj. Bone.